Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Provinsi Kalimantan Selatan membagikan banyu barasih dengan menggunakan enam unit mobil double kabin ke warga Desa Bangkal, Kecamatan Cempaka, Banjarbaru, jelang kamarian, Selasa 5 September 2023. Ini sebagai bentuk solidaritas wan bentuk perhatian kepada warga nang mulai kesulitan banyu barasih akibat kemarau panjang. Jangan pengoler. Tambahi lagi. Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Provinsi Kalimantan Selatan membagikan banyu barasih dengan menggunakan enam unit mobil double kabin ke warga Desa Bangkal, Kecamatan Cempaka, Banjarbaru, jelang kamarian Selasa 5 September 2023. Ini merupakan bentuk solidaritas wan bentuk perhatian kepada warga nang wahini mulai kesulitan banyu barasih akibat kemarau panjang. Pada saat kesusahan air seperti ini. Jadi bantuan ini adalah bantuan kemanusiaan. Banyu barasih nang dibagikan ini dibawa matan Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Provinsi Kalimantan Selatan di Banjarbaru. Warga pun merasa senang serta mengucapkan terima kasih kepada pemerintah provinsi nang telah memperhatikan mereka nang tinggal di pelosok desa. Lagi kalau tidak ke kita semua. Siap kita mulai bergerak untuk melaksanakan kegiatan ini. Kepala DPKP Kalimantan Selatan Samsir Rahman wayah takoni Prima TV memadahakan, dinasnya hadir di tengah warga nang kesulitan banyu barasih akibat musim kemarau. Melalui bantuan banyu barasih nang langsung ke tengah-tengah warga ini menjadi bukti bahwa pemerintah provinsi memberikan perhatian kepada warganya nang ada di banua. Dan pada musim yang begini, sesuai dengan hati nurani dan pekerjaan yang mereka adalah warga kita semua, saudara-saudara kita semua. Menurut Samsir Rahman, bantuan yang diberikan kepada warga nang mengalami kekurangan banyu barasih akibat musim panas wan kekeringan akibat El Nino, hingga konsumsi banyu barasih mereka menjadi terganggu, adalah sesuai arahan Gubernur Kalimantan Selatan Sahbiri Nur. Jadi kami artinya dengan inisiatif pemerintah provinsi yang sangat peduli dengan masyarakat kami, kami mengucapkan terima kasih. Sedangkan banyu barasih nang didistribusikan kepada warga Desa Bangkal ini, ujar Samsir Rahman, diambil matan kantor DPKP Kalimantan Selatan wan PDAM Banjar Bakula PUPR Kalimantan Selatan. Dinasnya pun, ujar Samsir Rahman, akan mendata hingga ke pelosok desa nang mulai kekeringan banyu barasih, sekaligus melihat kondisi lahan pertanian nang sudah tanam untuk memastikan kada mengalami kekaringan. Sore ini kami laporkan Pak Gubernur, Pak Mandirin, Forum Komunikasi Pimpinan Daerah, Pak Kapolda, Pak Danrem, Pak Kabinda. Kami berada di Desa Bangkal, Kecamatan Cempaka, melaksanakan kegiatan sesuai dengan arahan Pak Mandirin, Pak Gubernur, untuk membagikan air bersih untuk warga Bangkal. Mereka sangat kasihan di sini karena sungai yang ada ini sudah tidak memungkinkan lagi dan airnya sangat sedikit. Kemudian sumur bor yang ada juga untuk naik ke atas, airnya tidak memungkinkan, kecil sekali. Mungkin karena memang sumber air yang ada di bawah sudah habis. Di sini kalau musim hujan, mereka kebanjiran. Pada musim kemarau, mereka kekeringan. Namun, sesuai dengan arahan Pak Gubernur, Pak Mandirin, pagi tadi, kami siang ini sampai sore langsung bergerak membagikan air. Ujar Pak Mandirin, pemerintah harus hadir di tengah-tengah rakyatnya. Dan pada musim yang begini, sesuai dengan hati nurani dan pekerjaan yang mereka adalah warga kita semua, saudara-saudara kita semua, paling tidak untuk kebutuhan air bersih mereka minum sudah kita siapkan. Kita menyiapkan nanti 2 hari, 3 hari ke depan mereka habis, kita akan masuk lagi ke sini. Dan ini berkesinambungan terus, mudah-mudahan hujan cepat turun sehingga airnya bisa naik kembali dan warga bisa kembali beraktivitas seperti biasa. Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Provinsi Kalimantan Selatan pun meminta warga atau petani nang memerlukan banyu barasih untuk menghubungi nomor 0812 5023 255 agar distribusi banyu barasih bisa langsung disalurkan kepada nang membutuhkan.